Abla Zaka, başka odam koymayın tamam. Bir çek, bir metre çıksaydı ki, bir metre çıksaydı. Bir metre çıksaydı. Bir metre çıksaydı. Bir metre çıksaydı. Bir Все, bitti. Единственный удар, последний удар енді көрсет, тамам. Шошма, хаяжанлан, өзіңді басу. Bosing tam. Shoshma, shoshma, shoshma. Yasha yazdi. O trenerni quchoqlayin bo, trenerni. O'zingga. Последний удар! Арслан, последний удар! Последний, Арслан, шошма! Шошма! Коронный удар там тебе! Эй, кем ты кида? Бичека, бичека, давай там уже! Все халкласы, Арслан!
아이차, 다시 한 번 더 그만 후다 계시고. 감사합니다.